Kuki nampi na choisang e ti hi kei ka lungthim a mang thei lou lai e, tuni chan gei a. Ka kipah e, happy. E, Kuki nampi na choisang e ka nao. Malai a chu ahile ti, ipi tam. Radio. Radio va khu i vet le. Milong ho program ahung kichai le ho. Chomcha khat kingai kham lou. Ahile TV a nangin na hin su phat a hi. Thu jouse kihe soh kei. Ka gel le ka kipa dan chu Pathen koma jong kipa thu ka sei chu. Ka kipah e, happy. Pathen in phattheiboh in tin. Nampi hin choisang hen lang. Nampi lah a thusei them in hung pang hen ti chu. Ka taona chu. Ajeh chu. Hepa Seikholet. Ta thudohna chu kei jong. Hei, ta TV le ka mai ka suhto a, akihou hon chu ka tuti ngai le, hepa Seikholet hi. Atehse hita. Achol phat le, hepa chomkhat kichol hite ong, ati le. Henge ati. Ahile hepa Seikholet, akhuti kihei le. Abil chu hi tehse hita, khuti kithin he. Ka vet le, ka lung la si. Tehse hita aman thudoh anei le, hoitah tah a sei. A Facebook jouse aphoh a. KBC te hung kipet u thusim jouse hi detail tah an khuti sei. Ama golhen laiya missionary sapkang te ho hung ahi na. Hiche hung kipet ahi Nagaland langa lekha them chu an hol u le. Kei hi bu git lei lei ka sim nalai e ti chu hepa Seikholet. Mi an hol u le mi amu pon kei in mu ve. Ahile Kangpokpi a missionary kan bol pen hon. Abana Manipur a MBC kan phutdoh hon in. Aban kit a Pathen thu kan sei hon na chu adang a Ukhrul a Pathen thu kan sei hon in. Ati chu. Athusei ho jouse chu KBC hung kipet ho jouse jong aboncha sei soh kei. Ka ngai le ken jong, ka ngai chim hin tin ka mai toh ka suhto ahi, ka vet le kichim tah a ka mu chu. Ka pa hung kihei teng le, abil chu khu kithin rah rah he ti. Ka vet le ka lung vo he nu hitobang a, lekhabu a, pastor na an toh, houbung an phudoh ho jouse jong asei, baptize abol ho jouse jong an sei, mou agop ho jouse jong an detail tah hoitah tah asei. Tehse ti thei lou chu mi. Abil chu akihei jong le kithing le le ta chu pau ne ben thu aro le kiche che ba. A Facebook ati. Pathen o hung kipet na petsa missionary na an toh sapte ho toh an toh. Thu an sei ka, ka ngai chim lou ahi. Hiche chu ka kipa dan chu ka nao hitobang chu. Hepa thudoh na nei. Chujongle gamtin gamchang ana chena a, Chavang Kut na Miss la ho thudoh na nei ho chu ka gel. Ama hi aneo vangin chihna Pathen lungthim khat ape ti chu keiman ka lungthim a ka gel chu. Ama hi a o jong aneo vanga o po thet in tin. Athusei hi ka ngai nom tho bu chu. Ahile hiche ahung kipet tila hi photo chohna ding, camera chohna ding ti ho hi. Thusoh a hi an sei ta chu. Koi tobang siki to nom men jong i to hu hen. Cheng khat hi jongle, som khat hi jongle ti. U hi TV a ka ngai le, ka ja ta chu, ka ja phat na hi. Vo Chinkho, Paoneo chu hoilai a um ham o, ka nao ka ti le. He nu, Haokip veng a keiho koma kinaicha um kai ve. Ama pale na in anei chu na. Ahile ka nao tun, Paoneo hi phone i bolpi nang chang khat beh kipa thu sei nge ka ti le aman phone an bol a Paoneo an la. Ka nao ka kipah behseh e, imacha ka nei jou poi. Thilpha jong ka bol thei tapoi, ka tha jong alhong tan. Ka lungthim jong aneo tan, imacha ka bol thei. Ka nei cha kham, cha thum le le ka nei in. Hiche hin, hi, nan peng ka ti, ama kom na lhun teitei u Chinkho ka ti le. Hen ki in nei cha, ahile Paoneo ta chang khat beh kisei thei lou dam ka ti le. Henu phone in bol ing ti, kihou hon in ati, chomkhat ka kihou hon in. Ka kigel le, Hei, ka chadon na dinga naote hon ipi chu. Hiche cha ka don sangin, ima khat a pan le. Hiche chu kei dinga abi um ding ham ti chu kana kigel a. Chinkho kan posa ahi je ka nao Pathen in phattheina boh in tin, nang jong nampi hin choi sangin lang hiche sanga seithemna, tohthemna, lungthim le tha Pathen in nahin pen tin. Ajeh chu TV a nan su ho hi. Neo lampu lena nupi ho lasah jong ka ngai in. Ahile, hiche Haokip veng a upa te lasah jong, nupi ho lasah jong ka ngai in Pathen thu hi. Ahile, Sapormeina a upa te ho lasah jong chu ka ngai, ka ngai chim khop poi ka nao. Pathen thu hi gil in ahile na. Ka chin thei lou vang a chu ka thu, la lei le na hung kingai ni le, ahung kisu ni le ka ngai ngai ku. Itobang a gil tam. Tilai a chu lhomcha khat i nei uvin ta. Ka vet nom phat le ka tute ja ka nao eimi program chu hin lau ka ti. Suna jong ka ja thei ta chu. Jana jong ka ja thei ta. Hiche chu chang a hin ka kipana len behseh ka nao Pathen. Phattheina boh in tin. Nungah ching, nungah pha, vaihom them, thusei them, hung non, salam bol te. Hung vang pha nang, na chena na tohna jouse a, seithemna, tohthemna lungthim Pathen in nahin pe hen o, ti chu. Hepi, nei phatthei bohna ka kipan na. Hiche hi, hiche tabang phatthei ka chan nu ahi na. Kei bol thei jeh, kei chih le thip jeh hilou pi, kei sanga abol thei lekha them aching jong tamtah um chu. Ahivanga Pathen in hiche bol dinga hi eipeh na hi, kanu kapa Pathen a ana kibulphu na, amani phatthei ga hi kei in, ipi ti kisei ding ham, kajat kanam khantouna dinga hiche media line langa hi na, ISTV ho kan bol doh thei in. Thil jouse hi, inu ipa ngailutna le Pathen phatthei boh kichang pen chu. Chu jong mi ucha hin pasal thum kahiu hi ana. Atahpen pa chun cha numei khat bouseh anei a, adang jong nei thei talou, ama jong thi ta, achanu jong ji nei ta na. Abana milai pa khu ki in chun hita, tua kei kaji nei nailou hi, ka u atahpen pa jinu toh, kanu bou ka umpi hi ana. Aban teng le hiche, kanu le kapa phatthei kachanna toh kei hi, mi koma jong kasei jin na. Phatthei kachanna hi, kalungthim jeh hinte kati chu hepi kei hi na. Kalungthim chu. Bible a jong mi lungthim te hi anunnom e kiti, ipi kiti ham na. Hichong chu hi aban teng le hin, Pathen lungset a sum le pai kamu ho jong hi, Haokip veng houin a hi hop som ho jong hoitah a kakipeh chu kakholanga vang kapeh jou te hi ana. Mi gol lang ka kia sum ikhol la jong le chomkhat ka kine doh tabang ahilou le inu hung dammo tabang ijeh a imu pehpeh kata kei. Map ni ho a houin kakai thei lou dinga jong le secretary pa ho kana kipeh doh jeh a. Ningkum kum masa chu Haokip veng a hop som pi hat ho hi top 10 a lhen na uva chu agup channa a kapan ana. Cha chu Haokip veng chu tile mi officer jong tamtah um abol thei, anei jou jong tamtah um chu Pathen lungsetna, kitah tah a hop som maicham ho kapeh jeh a hi Pathen in iphatthei boh hinte tia jong kagel ana. Aban le kanu kapa kalungset jeh a jong khu phatthei kachan hinte kati chu. Pathen phatthei boh louva hi mihem in tohhat vang, seithem vanga phattheina kimo chan thei. Hichu hepi. Aseithem tile kei sanga them tahtah aching athem tamtah um hi me Kuki chate. Kei hoilang meithai cha khat in chu khu ipi kaga bol doh dem. Avanga chu hiche ICV kan bol doh a jong chu boina tamtah ho chu chu min kikoi te dile na hepi. Nagentheina ho thuchang jouse jong kaja su. Chilang ho chu sei ta hi ve tang ajeh chu kisei nang le mi anopmo sa thei jong um hi ana. Tua kasei nom pen chu adang hilou. ISTV kan bol da le deilhen jong aphatsah o. Aban tah le, talk show kati mi toh, aching athem ho toh in jong nakihou e nati ho chu kabol thei ta na. Apatna pen a hi thum bou kana bol chu. Thum bou kana bol a, khat chu Pathen thusei nei kakoi chu. Pathen thuseina kakoi a hi office a an mah tau chu. Keiho Meitei te jong hou tile Meitei ten jong, ipi ti kisei dem, Sanamahi hou loi um a, ahilou le Goro hou loi um chu. Chuti bang kamu ho jong achom chom ti ahou um chu. Ahivang hiche, keiho, Pathen thu le la ho hi keihon office a kasei ngai pouve. Hiche office a hin Pathen thu lang ho hi puilut hih ne tia kin Pathen hou khat kahi in na. Haokip veng a choir member khat kahin, channel khat kabol chu ka Pathen a lunglhai lou a le kin kabol lom poi katia. Boupi boute kana so uva Pathen thuseina chu kajom kit thotho chu. Pathen in nang nangho jouse taona san hin tin na. Tua hi imacha boi talou pi, irai nisih le khun Pathen thuseina toh mi toh kihoulimna kabol jeh a na. Pastor ho thusei pastor ho, evangelist ho, Pathen thu kasei jeh a si, kaseisah jeh a na. Hiche hi ahol mi khat, evangelist khat kangansei a Henry kiti ve ta. Ei chu tile, itoh tam jeh a chu, among mong a eiho hi phat jong iphat kit lou chu. Kin kahol a le chun kei chu KBC a kaum kahi jeh a chu KBC pastor, evangelist ho chu kaha het chu. Hou dang a kaum lou jeh a chu koi chu pastor a, koi chu evangelist ham kahet lou. Kin kakou kalsi chu atamjo KBC hi phat a, KBC te channel ahi eiti pi jong um kit na. Ahi ti phat a tua hi, mihem kidemna. Tua hi Seventh Day Adventist ho khat, evangelist khat koma. Ha? Henry. Oh, ajinu Khasi ham. Ajinu kamu kha nailou. Ama khu na, hepi ama khu kangansei a, aman, ahapta, hapta Pathen thusei ding hi, KBC kithei lou, ECA kiti lou, KCC kiti lou, hou koimacha khantum umlou a na. Aman amu mu pen khu irai nisih le Pathen thu kaseisah u chu. Oh, kipa me, kipa me Pathen thu. TV a nan so jong khu ken kangai ju. Kahedoh thei lou, katute ja, eimi program mi hung hepi no vo. Kanao kati le amahon. Katute hin Meitei program aben. Ahipoi cho, kane be se ben. Athodan u athemna ve hivangin akane be se ben ahi le. Pathen thusei ho ahilou le, lasa them ho in hapi teitei bou. Ken kavah la kavah thei ta hin hiche TV a thu ho hi kangai le kalung among e. Kati a. Chapang ho toh akapna ho khu. Remote, remote. Cho khu. Ken la kabol thei hin nei bolpi uvin kati. Hepi nang hiche, eimi program le le na dei. Kati. Iti kidei da de ham mo. Inampi choisang ding chu me. Ken kangai nom e kanao. Nei hapi teitei uvin kati jeh ka. Chapang ho toh. Kichu chu chu e ti e. Men ta ni. Henge hepi, damsel in lang na. Apha e kin jong, Pathen phatsah a, aban ban kachal a, injo a kasei thum ho jouse lah a chu na. Tua hi tongkaisan kiti khat jong kabol kit uva, tongkaisan chu mi kihoulimna hita chu. Khatvei a jong Heni Mangsi kakou a na. Kihoulimna kiti le, thusoh lasoh ho amahon topic khat kipeh chu kihoulim jiu hi a na. Chu jong chu kangai chu. Chu tongkaisan kiti a kin jong, amin hi asah ding kahet lou, Meitei te chun tile amahon discussion asa kiti a discussion a chu, chu chu sap pao hi a na. Amahon akah le eimi jong akou, akah le Meitei jong, koimacha jat kikhel lou a kikhat ahi jeh a khu. Kuki channel nanei u hi jeh chun, nangho pao mong mong in amin kisah uvin e tia na. PNC Doungel ka phone a, he u hiti ti nasei uvin. Hiche program hi amin iti kisah la phan tam kati, PNC Doungel la jih them nu khu na. Ama chun amin ahin sah a chi tongkaisan sa inel, tongkaisan sa inel tia, ipi ti tina ham he u kati le, tongkaisan kiti chu khat in thu asei ding, nang thusei kin kangai ding, kei thusei nang nangai ding. Kijahto matna chu tongkaisan akiti ta, amin jong ama sei mi a na. Ama chunga kipa thu kahi ti sei sei jing nai. Ama toh nakihoulim jong chu kahi ta kangai e kanao. Athunop nadoh ho, ama jong kicheh. Nang kei na dam na le. Kani prize pe thei na thusei jouse miss lou a ngai ji. Ana ngai ji ji tang hepi, aban ban no hoina thei chana ibol diu chun. Hiche Mangsi ho toh nakihou jong chun nilhah khat hoi ta. Kei hi kho kaha mu talou jeh ahi. TV mai ngel a hi ta hi kangai a, kamai toh kasuhto ta chu. Ahi chi phat le chun kicheh a ka. La dei le nuam ko na ngai ji am he. La dei hen jong ka ngai. Ahile na thusei jouse hi ken, aning a ka abon ka kasei jou thei lou ahi na. Abon kei a ken ka ngai soh kei chu. Pha chu, pha chu, ISTV langa apha pha na namu a ka viral na ho na namu lou chu. Ai, ti na la na ngai sang tho tho chu ma. Na koma lu lu ho chu kap ta. I ka kap chu, in jong ka kap chu. Hiche hi na happy. Tua na thusei chu na. Nilhah mama le YouTube ma ka koi doh ding ta chu. Ka ti ka nau. Kin ko chu a link hin thot ta ve tang ong. Thusei bon kithem lou va ka nau. Min hi mu ding Ka jachat poi. Oh, koi sit na ban kibol lou, va kijachat. Oh, ka nao he pa sei khu le ta na ki. Ka lungthim a tu chan gei a hi ka mel. I tua he pa sei khu le to ka kio lo ko ama um te hi jong le na he pi. I ti phat le hung so ju ham ka. YouTube ma ko amang lou dia um ta chu. Oh, ai le pa e. Amang thei ta lou di ta chu. Ka jei bei le kija tho tho na ta na. Hiche lonpi a. Cha don lo happy. Song na tun ni ba jong chu nan. Na thusei ho bon kei a ken ka ja su kei a, ka ngai su kei a, i la na sa ho jong. Ka kipah behseh ka na. Happy. E ka hung kuna chu na. In chunga ka unu koma ka potdoh de ka ti le hoi am ta ko chu hoi nin ko e. Happy tehse khat in na kimupi nom e ti ka ti le na. Tehse toh na kimu tua hile a charon na di na pi tete di ha tia na. Kin nong hi nge ka tin tin na happy. Hichi na charon na la ka pi chu. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Nang. Kei ka kipa na la la ka un pi ne ti. Lo na nei nai lo. Na damna dinga a kipa jeh a na pe chu na kila lo le pao neo na ngai lo. Lo sang get le janga ka san na. Bo, ka kipa behseh. Pathen in phatthei na bo. Yo, yo, ale, ale, khongai taro. Nang imacha ni pi tang. Atam ya lo me ka ti poi happy ni pi hi pi o. Happy nei pi hi nei pi. Nang ti si kin nang ho charon na di jo ka pi de ta sa. Ka naote hon jong ipi pi koma kei hi, mi hon, i hon chat chu. Nang chanu le na nei pon, hoilanga sum na kila jing kei ham. Bo ka naote hon, in chon pi ji. Ken chanu ka nei lou vangin ka naote ho chanu ka nei. Happy ni pi bol ki bol he tai mo. Plastic na pi ko. Plastic ka pi. Ako he, ako he, plastic ni na kipa ta ka kichoi di jing le. Got ya ka kipu re. Iche hi na mo. Lampi a san ron. Happy sumei pi. Som gup le le, bo ve ka nao. Thank you, thank you, thank you. Ale happy ta ki he tu la kin kipa na da na charon na da ka pi thi na kila ding. Ajat ka sei do lo ri chong tam lo pi chong. Nang jong. Nang jong Pathen in phatthei na boh in tin. Na ni chin khu tin ko ma khu kin. Khat vei vei. Chin khu tin khu ka ni hi lo pi ka pa lin cha hi chu ka u jo hi chu. Oh. Phone bol in nang pao neo to lungmong tan kihou. Thei leng pha ding ka ti. Happy ka on lou pi ho, ka on lou pi ho ti ti kum. Oh, no. Atang le le ya chen ji banga khu kisei mo mo. A dukan bol to hi le na. Lungset um ta ai ve. Nanu a thi kel si ama jong ti. Ji la nei lou, ai banga kin. Kilo si. Dukan bol in kin, alo kilo si kit ai ve ka nao. Dam sel sel in lang, na chi na hung vang pha o na. Henge, henge, happy ka kipah e. I ko cho hoi tuni chun in ko hi le jing in in ko la vang chun kei chu date 29 chan. Kati, kati, ai le. Tu la lung kei ta bang ti de ta chu ka ga um di hi a na. Ai le hung vang pha o, ka nao. Tuni ni kimuto a ni phatthei boh nau hi, kei jong ka kipa na pen ahin, phatthei hung chang ka ting, nei phatthei na boh bang hin, maban a jong. Nampi a dingin ka toh thei thei ha tong hin tong in ka ting na. Nungah hoi tah khat hin kimung ka te. Nge, nge. Hichi chu a thupi pen ahi na. Khen khu thei lou ho. Choi hoi tabang hin kihol go. Choi hoi tabang hin kihol go. Ahi chu numei che kihi banga numei jong hi. Khen khu thei lou ki um. Nuijat tah tah um, kida um tah tah ki um. Numei kahi vanga na. Numei phalou jong tamtah um. Khen khu them jong, ajipa choisang jong um, achate choisang jong um, aji sunem jong um, aji sumang jong um. Achuti le, Gangpijang lang ka vet di batai. Ani a vel sei o, koi tabang kimun na tiang ga sei kit te mo. Ka nao. Nangman Pathen he mi. Pathen he mi. Koi tabang hin kimun na ti ham. Pathen he mi. Choi hoi tabang hin kimun. Ai la Gangpijang lang ka gal dot di batai. Ka thei e ka nao. Hinkho thil ding ahin. Sangkhol pon be thok ahi. Ichi bang ka dei ta poi ta kile mang thei. Ai le i go thil ding chu. Hoi mo jong le i thipi ding. Hoi jong le i thipi ding. Ti chu. Hoi ta ka kilan lou le, hepi kei jong kum 40 ka lhin hita na. Oh, ka ding. Jin nei in ka tin kikhen kit lang ka min se kit di chu. Ai ti ja chu hoi ta khat, apha ta khat ka kilhen ngai ta. Kum 40 na hi le ka na hinkho keh khat a chi. Ta chu, phatah a na kilhen ding, khenkho thei khat na kilhen ding. Pathen he mi na kilhen ding a chi. Pathen helou mi hi tulai a. Nungah jong akingolsah atam atam. Angol atam atam. Khenkho thei lou atam atam. Khenkho thei jong atam atam ahi. Hiche la chu i kilhen khel le kivangse e. A chu ba kou chu he chi dan dan hi midang hi le hita hi nu a jouse. Na khop khom lou diu chu. Tehse khat ban sin a ata nu vo na pheng chang va nei sin hon hi. Khomu lou. Che thei lou ngen be ka hi va na. Ahi vanga Lelen le chu ho hi Pathen in phatthei boh. Ajeh chu mi upa jong hilou. Lelen hi ken ka pachatna khat. A u te ho noi langa um. Insung mi ka ni te ho ka tu te ho athi am le. Sakeng kha ya pa. A upa kin jouse a ko. Ama ka mu mena ka phatsei jong hilou. Ka setsei jong hilou. Lelen hi aji nei masanga kipatsa kin len po, insung kin po. Insung vai po. Ahi ti jeh a hi achunga hi ka kipana hi chul thei lou. Henge a, apha mong mong e ama jong, ka pa Holkhomang chu MLA, minister, MP nahi jong le na. Acha ahi vanga kati, Pathen hetna na. Veng sunga dinga, insunga dinga, lungmonpi um tah chu kou pau Zalen hi hepi. Kei jong. Pathen anei jeh ahi a, ka lungthim a ka kipapi pi ka kinepna len tah chu. Alen pen chu Pathen he mi, Pathen hi mi kiti chu. Thu la a thupi pen. Nei le gou chu kimang thei, sana ijat kham nei in lang sana, sum ijat nei jong le chun mang thei. Pathen nei le Pathen kimu chu mang thei lou ahi, Pathen ang sunga jong na. Tua hi Bible jong ka mu thei ta hin ka nao. Keiho khanglai thusim nang na lungkin tin themcha khat kisei ta. Themkhat sei tang kho lou pi chu. Pathen hou ti la chu na. Nu le pa kikah, i nu te pa te ho hi, hou mi na hin ti nai le na. He nu te he pa te ho Pathen hou chu. Chavang Kut ni, tulai a Chavang Kut. En tha lop ni le hin iti sei ba. Ka lungjei pa, ka lungjei nu. Mihem lha hin pen. Chule sum lha hin pen. Gancha lha jouse, amin a kou soh kei. Ale muchi ho jouse jong a lha a kou. Hiche phat le chun. Alungjei nu, alungjei pa koma phatthei akipe. Sa. Alungjei ti chu ipi dan ham hepi? Thilha mangpa kiti ta na. Hiche chu na hou u chu. Tua akisei sei le. Milong nu hi tehse ho kadoh chu kalungthim na gei in tin ipi mong mong a kachapa hi kimen ham. Kapohnat behseh a. Taona kanei nia jong kalhi sohdoh chu min abol ho na hi na. Amin setna ding le bol u. Kora kei ni dinga nupi hon pon akhukhum. Oja hon happy. Betang. Pon akhukhum uva achan uva. Vo Pathen. Seithemna lungthim hin pen lang. Lungnenna lungthim hin pen. Athoh jouna ding lungthim hin pen. Ajeh chu. Ipi khat kabol mon. Case kipan de ham. Miho lungthim kahe soh kei te. Numei hon abolna. Apon ve akhukhum u toh asilpi u toh. Iti noi a inoi si ham kati. Kalhilung le va katao chu la kana. Pathen lampi pi hin gong na ve ta hepi. Vo Pathen, kanam lah uva nangma hin choisang teitei vo. Hi U Choi le U Paojalen in nute ho jouse hi khon khat gift, amaho family photo kipaste ahin, chua khu banban a ahin pe ding ahin. School chuti hapta thum kanei sunga hi, hapta khat hi kapi le kapu, pu china nga di. Chang chibai bol te. Ani china nga di. Chikani. Ani nang jong. Hai ta khat a hoi khat na. Chin pi jang. Ni, nang a ding. Na dam na diu a, cha cha nan don ji diu, ni gel don ji ji diu. Pa me, Pathen ka ji na bu. Pathen in phatthei na bu. O, to, hoi. Chi ama ding jao na. Ka pi din na. Numbers bung 6 chang 24 le 26. The Lord bless you. Pathen phatthei na boh hen, Pathen na ching jing hen, Pathen amaivah na chunga salvah jing jing hen, Pathen na chunga lunghai jing jing hen, Pathen in chamna na pe hen ti hi ahi. Alim. CK, ka chate ni, ka tepi, ka loipa. Wow, happy. Chi hi Pu Holkhomang a loinu ahin, Pi Dorcas ahin. Tua thilpha bolnu hi a mounu, a neonu ahin. Amen, Pathen in phatthei na boh. Kipa man kan kisan dih tan ahi. Wow. So cute. Khut beng u te. Ka kipah e tua, chibai. Chibai, chibai. Thank you. Welcome. Heulin nang na jao talou pi la. Min happy in hi banga na phat sei a.